Bülü uluğun ögület nehiliye gitten törüttek, taptallah kün kübe iyerleriger, eyağız ebeleriger, Varvara Zaharovna Kirillinağa, toğuğun sahın tümtötçü dolar ıdık manı gününen, iz sürüktan taqsar sıxalı sayağız tılınan, uruy uluğudun ayıqal attağın eğerde egelgetin anıllar. Üyehe canı barulağıttan törüttek oluğun ırgıha, Yumşanov Afanasiy Petrovich'tin, bes oğunu gün sirin kördürün, üyerektek ülehi John, ıl oğurtan, oluğ ken artıgar keller bikket. Bihigini günü kördürbit oğulur gün bebeyden, iyiden üyereden, oluğ üyerektereger takayan, sübelen, amalan, bebit solbutun ispidin boğunar bıdıgar, mügeterek bolbut, barı ütüyoğun, melce öydüübüt, eyeğe sügürüyen turan mahtanabıd. En sılastıngır bigenin gün bügün biheki jollağ büt. Sürağın sılağın, bilin sümetin biheki bir bitinihin mahtana büt. Umsubuyan ılbıt taptır idağınen, ikkiz doydu oğustu büt jağınıgar, ügü sıllar ustalargar, ayılğattan berilli büt beyağar inerine sılcar jorgunan, ügüs üner kölüene ötçat çeşili saydırıgar, kırayı üyereti keskillağ aygetigar sılamtanı bilbekke, oğarabat taptalgın, bolğomtoğun, kahamnigın, бар билигин көрүүгүн сырагын берен күргөмнө үлөйүгөр үгү сылдар усталаргар таарылактык үлелен кыржагыз жаңы коротугар тымны чыпчала музейи жоңнук терибикенен кен туттабыт үлөгөр беренилех сыгынын ылыммыт ылсыбы жылагын тегер тердер жылууруң чегине үлен жоңмы сергеге амарак сыгынын улукка муңура суук тапталын керени керек сир сырдыкка сирдир саягас санан биеге барбытыгар үтүй колобур болар Çegen çöpdik bol, kündütten kündük ehibet. Ederdi ayağız doğağınan, bulguruybat sayağız sanağınan, sorgulaq sübeğinen ütü xulubur bolan, oğulurum senlerin istin mecerdiriger, çıgız jonun sıla sığınırgar kustaran, ügüs ürülağ künnen, uğun uruydağ oluqtan gen algıbıt. Bihigi barı eyigin taptıbıt, ıga kuhabıt, sıllıbıt den, ıdık manık ehilerger Varvara Zaharovnağa eteller, oğuları Sergey, Zoya, Мир, Кететтер Степан, Валерий, Кейттер Мария, Анна, Сеннере, Кос Сеннере, Кос Кос Сеннере. Күндетік саныр ағаларын, әхелерін, қос әхелерін, үлі бетеріне, үйерғыри тұйгуна, үйерғыри системетін бочоттақ бетеріне, ұчуталлар ұчуталлары. Қаналы сұлуыны ти тары нәхілеген бочоттақ қолықтағы, Тихан Архипович Иевлевы ауын 5 сан томточу тулар өрөгөндөгү билүүнөн итийтик истиңник эгаддилер уруй айхалтылдарын анылдар. Иебетинен Новикова Пелагея Егоровналын төт огону төрөтөн улатыннаран үрөктөн улукко биге туруктагынан итен тарбык кытыгар макталбыт муңура суук. Сенергет улаталларгар көмөлөһөн сүбелен амалан мудра сыянгынан үтүү жон болан таксалларгар улахан өңөлө кыр сүгүрен туран мактанабыт. Таптыр агабытыгар эхебитигер кос эхебитигер өссө да өркендерге херчимнектик дорубайтык оголорун сиендерин кос сиендерин сыла сыянгынаргар угуттанан жоллоктук үйөрө көтө олороггор багарабыт. Diyen ütüğünü tüstüller, oğuları kütüete, kiyitlere, siyenlere. Күндүттен күндү тапталлах ялларын, эбелерин, косебелерин татта баягаттан төрүттөк билеген Чурапчы районун дириң бөхөлөгөр олорор. Коттогон эйлигин бачоттак олоктого, медицина ветеринарына, дурубия кырстабылын туйгуна, серисылын огото Клавдия Никифоровна Данилованы итийтик истиңник агылын 5 сагын толбутунан агырдылыйлар, ток бар баручуга экенияка анылар. Ома мәңге қаңалас Чурапчы районнаргар өркемне акушерканан үлелән күн сирин көрөлдөргөр көмөлөһөн сылазы тыскар төһөрөн ылбыт элбек кырачаңнарын ийелере эн амарак сыгынын аһыныга санагын билеңяңи тери мактана акталларынан кең туттабыт колобур оңоста истебит агыбытынан эхебитинен Михаил Константиновичтин кас билди сеңитин үйөрө көрсөбүккөт биги бары үйөрөктөк үлөһү жон болор бытыгар кахаллан ийиппиккит сырагатын бербиккит үтүөкен кийибит эн керени керек сир үтүүнү күсөтөр үгеи чиңетер бииги ситиммит буолагын кыржары билинмекке бигини бүөрде ылжыбакка угуннук олороргор үйен уургар баары биткен керени керехелилер оголоро сиеннере кос сиеннере аймактара чырапчыттан жокускайтан тааттаттан мен хаңластан
İstinlik taptır kündütük sanır kihileri ger, amarak ağaları ger, eyyaga seheleri ger, kırcağaz ubaydarı ger, kütü etleri ger. Uğsaldan uluğun akayomafka büyülegar olurur üle betereğine, seri sılların oğutu, kurbuak nehiligin boçuatta oluqtuğu, İvan Petrovich Atlasovka, ağuğun san tulbu tübülüydeğ beliye gününen, süyöğteğ belere sügüleyen turan iti isting eğerde tılların ıllar. Kiyen tuttar kündü kihibitigar sakal mağın kudduk kıtanak durubiyanı, tuğpar ütüyünü kereni, jolloğ oluğu, oğuların siyenlerin sılas taptallargar kuttanan, sühöğün ütlügar sıcan barabıtıgar öybül terek bulan uhunlu jolloğduk olurur bağırabıd. En kallanın örü ıras günün çemelkey buluqtun, en uluqun jol sorgere arılladın. Taptıbıd, kiyen tuttabıd, ıgı kuhabıd, sıllıbıd diyen iz sürekten edeller, uola Roman Kiyite Sargılana, Siyenlere Annuşka, Artur, Cukuskaytan Fidasiyevtar, Namtan Petrovtar, Neustroyevtar, Önörtten Çırnagradskaydar, Rumyantsevtar, Borontan Ahlopkaftar, Alekseyevtar, Akayomovka Bihülegin, Ağa Külünetin tüm süde. Tugu etiyem etey ehye kemin İram tıla olustasım sata Tula bar kıdam nir kar kırpağın Itıhım yürüdüger ulara Yeber anamın Aray gerdem min ürüdük maktalbın Oğuz aspın sanan ulapı bar Bar canım algıhın ılımı bar Махтанабын, махтанабын, Эйеха күн күбей иебер. Махтанабын, махтанабын, Эйеха барын жаммо. Kayın etey alğabı kümün Ör soruk soruy batak buruy bun Gün günüs utuy batak günnergin Kemsin engin gelin gepse bekin Yeber anamın Aray etyem min küstek taptaldın Yürü komolda yeni bilbibbe Oluq gün dütün en kördürbükke Maktanabın,
Колобор оңостор күзге таптыр ахтар жаннаругар педагогической үле бетерәннәре катырык нехилеген намулугын бачоттах олохтоохторо Российской Федерации үрәхтәһенин туйгуна Сахар Республикатын үрәгәритин үтөләк үлеһиде Федора Николаевна онна өрсәлләргә үрәхтәһен сайдытыгар сүнкен кылатын киллер бит намулугар краю үрәтини сагалабыт Роберт Васильевич Уваровтарга гыл булбуттара алтон сылынан истин әгәрдәләрен үрән туран тердәләр. Эге колхоздах үлехит жекерген оғылара, сери ғырсылларын әккетінен қаңғытынан білбет, түрәбіт дойдығы сайдарын тұғығар, әңкелі соқ, чейінеді күлелебіт олық құтын, бейгі дірінлік сыналығыбыт кен тұттабыт. Кәрәға сердер, үтеуіға ұғыяр күнді жаңғытығар, кәлір күн кескелен, үйінер күн үтеудін бағаран тұрамыд, оғылар ғыт, сеннер ғыт, бары аймақтарғы цитегелергер ойдаран, бар жаңғыт үтеу сығынларынан, мақталларынан ұғыттанан, жолуақтық үйірі көті, жөл тұруқтақ оларымден алғыспытын аныйлы дейлер, істің әғірдені кітары оғылары, сеннері, Джакускайттан, Москваттан, Лондонтан, Париждан, балтылары Анна Афанасьевна Попова, Мария Афанасьевна, Севна Иванова, Джекергеттере, Джакускайттан, Барогунтан, Санкт-Петербургтан, Казаньтан. Покровская куракка олорор күндүтүк саныып тапталлах төрөппүттерин Вера Владимировна уанна Иннокентий Кононович Алексеевтары ал ото оттон алаха кенитеринен сарын санныга өйөнсөн сакы ыла детен таптал кутаатыгар бирге олорбуттара биэхэн сылын белиэтири кыыл көмесі байбаларынан уанна жекерген килбиэне бачуотта белиэнен нагара адаламбыттарынан оголоро күтүэттере сиэннері уанна кос сиэннері үйерін көтен туран әғәдді дейілдер. Әйге үрсылларға сетейіләқтік, үтес обастақтық үлелән бар жоңғыт барға мақталларын дерін бейіребілерін ұлбыққыр. Оны тағынан маңы майғығытынан сиедері сегілігетінен аймақ білі жоңғытығар амарақ сығыңғытынан бір туспа кәрі жоңғыт. Құрғытын жоңғы көмеліғір, өйір саналақ, кен көгістәқ, ұрағы өті көрір, дерін толқұйдақ, сақа сарына, далбар қотуна болағыт. Әйеге төлі қалбақ сүбәғетін, сарғығытын, күйіз күтін күдәққетін беге үйеректі құлайыз жон болар бұтығар, жиы оттарын әрбетігар бербеккет болуы. Беге тұспыдығар ақсават қағымнегі тәйіға сығаңы тейін барға мақтал бұтын тердебет. Жоллоқ сұргула қолығы олар бұт кәнчәрі үтчеті тенеппі жоғын маңы жон мұтын, кәлін дағаны кәпсән оңыстын әйегінен кен тұтты оқ бұт, уақта қуғар ават тапталғытын ос нымаң оңысты оқ бұт. Кірдіңі кер күйдан, әдір сасқыт тапталын отын өссі күйі жүтен, оға мұңыра білі бәт ұйгулақ олықтының. Алмаз тас күддік чеген чәрдік дұру бияланан, кәнчәрі чаққыт кәскелін тұғығар өссі дә ұғынлық олырың ден істің тұлларын кердәлдір. Күн теңе саныр күнді иелерін, ағаларын, тапталлақ әбелерін, әхелерін намолықты оқтыры Маргарита Романовна, онна Эдуард Иннокентьевич Мордосовтары, үйен ардақ қыл көмісі байбаларынан үс сүрақтариттен әғірделейлер, таптал-мақтал иелақ тылларын бұқырды кәтерлер. Бейгі тоспытығар қығамнегітін уран тұран, олыққы жоғын местені болар бұтығар сөбәғет, көмеғыт, өйебілгі дейін оңыра соқ мақтанабыт. Күнді жоңытығар бағарабыт мәлді чәген чәбдек дарубай болар бұтығар. Бағарбық күт барыта толын, санабық күт сатанын, оғын жоллоқ үйеленін. Таптығыт, сылылығыт келлер, оғылыра сеннері. Күндітік саныр ұбайдарын Эдуард Иннокентьевич, саңастарын Маргарита Романовна, Мордосовтары, ғыл болан бергілер бұттары үйен ардақ үбілейдерінен ететік істіңіне кәғәдделілер онына бұқырды кәтелілер. Бағарабыт күнді жомытығар қытанақ дұру бияны, жан жалын ұрағынан жалты астын, оғылар ғыт сиендерге чүгаз жоңғыт сыла сиендергер ғыттанан, өсі де өр сылларға жоллоқты күйері көте оларымген алғыспытын тердебін. Ден әғәдді тұл әйіғәхін әтәлілер, бетіншәптен Наталия Семеновна, Ивановтар, Парниковтар. Нұрбал оғына Нұрбачан нәхелеген ұтықтанар ғыла. Бар соқ күнді иелек ағаларын, әбелек әхелерін, Изабелла Михайловна онна Семен Николаевич Поповтары, үйен ары иләқті колорон, қығыл көмісі байбаны бәлетер жару күннәрінен ететік істіңнік әғірделелер таптыр жанларан.
бағарабыт кен тоттар, этіктір, таптыр төріппеттер бітігер, остуын тапталғыт ұғын еленергер. Сарын-сарын ғытыттан өйіғын, сүйіс асқытығыр тиер кетігер. Үғыры ғылласпатын, тұму-тұмынын, чүгаз жоңғыт оғылыр ғыт сеннергет сетігейлерінен, бағы саналарынан қынаптанан ұғынлық жолуақтық олырыр ғытығар бағары біттен, күн серін бары кәретін анынылыр, жакускайттан нүрбаттан оғылыры сеннері. Таптыр ытыктыр әжейдерігер маңы балтыларығар Петрова, Гольдерова, Любовь Федоровнаға сәттон 5 антон точы толбыт күнінен ити істің әғаддәлерін теддәлдер. Қырыдым ден сәнәммәккә, сасылла ден сарыңна баққа, мудыра өйгін ұқты баққа, күйістәк санағы ойдаран дұрубияғын көрінен, бір кәм әтәңгі сыджан, жекіргенгер оғылырғыр сиенлергер, чугас қан аймақ жоңғыр, күйіз көмі қалын қаққа сүбәма боласырын. Ден іс сүрәқтен таптыр кейлергер әтәлдер, біргі түрі біттірі, жокускайттан, сунтартан, мирнейттен, нюрбаттан, үйәхә білуттен, орохуттан, голдерафтар жекіргеттері аймақтарын.
Taptallah kirgenin, gün sirin keretin belaktabit, gün kübey iyelerin, eyağıstay beylağ ebelerin, öyle beterene, çorapçı oğun oluqtağı, Maria Grigoryevna Zaharovanı, Klimovanı, Törömüt gününün, 7-15 sahın tomtoyu tolır übülüğünün, etiydik istinlik ağırdeliller, doğ barbarıçıga ikin yaqa anıllar. Ederdi eyağız duğağınan, bulguruybat sayağız sanağınan, sorgulağ sübeğinin biyaqı pırıbıtıgar kolobur bolağın. Biyaqı tospıtıgar aqsabat kıhamnyan, ütüye sanağın eyağı mahtal bütün terdebit. Taptır kiyibitigar kıtanaq darobiyanı, biyaqı taptal bütüger uydaran, John Serge mahtalınan uguttanan, össü de oğunluk, jollahtı kolor den alğıspıtın anıylı diller barı ütüyeni kıtta, kergene oğuları kiyibtere onna senlere. Tapdallah Künkübey iyelerin Eğeste Beyle Xebelerin Ludmila Skipanovna Usipovanı Settun Santular Kerebeliye Kününen İz Sürektirittene Gaddeliyiller Bağasana Bastıgın Anıllar Keremanı Kihibitigar Sakalmağın Kudduk Kıtanak Durubiyanı Doğbar Ütüğünü Kereni Jolloğ Oluğu Oğulurun Siyenlerin Sılas Tapdalları Gürgüttanan Barıbıtıgar Össe Dağını Öybül Tirek Buğlan Össü de uğunluk olurur gör bağırabın. Bastın sanağın barğara, sorgulağ sanağın salalla, kere sanağın keskillene, ıra sanağın tuğlu turuqtun. Tap tüybüt, kien tuttabıt, ıgı kuhabıt, sınlıybüt diyen eğerdelerin eteller, kergene oğuluru siyenlere. Yurba korat oluqtağı istinlik sanır baltıların, ecidlerin Ludmila Stepanovna Kononovanı übülöyde ıhtırabüt günün ağırdelen istin tılları kine kalgıtallar. Bağırıbı teyiqe çıgastık sanır taptır kiyibitigar kıtanaq durubiyanı, jolu sorgunu, össü de uğunluk joluaqtı kolorolgor. Sayağı sığınınan, istin taptalgınan, ölü bir higini üyelde kötüte sarıldiller. İstin ağırdanı kıtta, Jukuskaytan Filippovtar, Stepanovtar, Nürbakorattan Vasilyevtar. Sakasirin Grajdanska Aviyatsatın beterenin yühe bülüluğun boçot kinigatigar kirbit kündük ehilerin Anna Ifremovna Akhlopkovanı örgüdök bülüğüne negar deliller yürünük seter sürege manyetar ehraktılları kirdeller. Bağarabıt çegin çeptik durubiyanı uğun jollu akologu. En kıhamnigar sıla sığangar barı ütüyeğar sübeğar amağar mahtanabır. Taptıbı kien tuttabı diller mahtalı kıtta kergene kıha kütüete kiyite siyenlere onna kos siyenlere Jukuskay korattan. İstinlik sanır kün kübe iyeleriger, ebeleriger, kos ebeleriger, ecidderiger, sanastırgar, kergeniger, Marfa Romanovna Nazarovaga, balağanayın sürbehiz günüger, kız oğa bulan orta doyduga, oroyunan tühen, kün siriger külehiz gımmık gününen, Settun Santulbut kerebeliye gününen, idi istin eğadde buluqtun diyen, istin ilcitlerini itallar. En talan ılbıt idegar ör sıl berinile aktüküle diyerin, ülega taptalgın, ıraqanı kıyır küsteğ sanağın, barını satır joğurgun kolobur onstobut onna kiyen tuttabıt. Kündük ehibit, yürüleğ künger, bağırabıt sakal mağını çegen durubiyanı, ütümen yürüğünü sitihileğ doluru jollu okuluğu. Oğulurun siyenlerin, kos siyenlerin taptallargar uydaran, kiniler mahtallargar suğlanan, oluğun össü de siyedere siteliyleğ bollun. Bağarabıt bağa sanağın barğara tuğlu oktun, ıralanmıt ıra sanağın ıksa tuğlu oktun, sargılağ sanağın salallan hiyektin, tutusput suğulun tupsa turdun. Diyen algıs tılın tiyedeller, oğuluro siyenlere, kos siyenlere, balta Anastasiya, Cekergene, onna çugas jonom. Sen akarsın iki çıran vokalney instrumental ensemble salisketan. Saka Respublikanın kulturatın duyguna Tatiana Sergüçova. Sandara gülüm
Күндіттін күнді күн күбей иелерін, әйәғас әбелерін, амма луғын алтын нәйлеген ұлықтығы өлі бетірәне Марина Михайловна Лыткинана үбілөйдәғ 6-15 сағынан етейдік істіңнік әғірділейлер еғірақ тыллары тердірлер. Ән ағыныға сөрәғын, өте санаң, кімеға бағар көмілігі білім әрекес майғын, бейіғі кәмінен ұмнылығат өте қолығыр болар. Бағарабы тәйіқі сақал мағыны қытанық дұрубияны, әстібет әртчіме сылай батсындағыны. Күрүп үйірі көті, жан орта тұғар, олық өйігер, тәрені тәріқсі сылжаргар бағарабы. Еннекетін дағаны дұлған сылаға намыра абатын, үтіе санаң бағара абатын ден бары үшілейі бағаралыр. Оғылыры күтеттірі кейте оңына сенлері. Муамал ұғуыны чумпу кытылыны хилеген олықтауға, улахан жегерген амара қағата, әрелләғ әйеті, дұрында қаққа кейлерін, Юрий Алексеевич Слепцоғу, 6-10 сағын толбыт үйрілі күнінен етейтік істіңлік әғірділейлер, алғыс тыл аламағайын үтілген кейлергер анылар. Талан ұлбыт едағынан себәске, кәлін культура әйкетігер, ұғын сылларға бәрінейлер, үрдік сетігейлер, Туспа соңлақ істәғ сыралақ ұлағынан кейін тұттабыт, астынабыт. Кыра әрдіқ петіттен ұққа масқа, ара сүйліға, бұлқа алқа барыдығар үлджа зылджан, ұлыққын адалақ сатабылы үйіріяғы барытын ип петін өріп петін. Аяр тұтыр жоғырдақ, кейін көгістәғ, жоңы сәргеға әйіға сығыннақ күндік ебетігер, күн сірін бары өте-өтін, әдерді әртчіме, сақал мағаны қытанақ дұрубияны, оғыларың, сенлерін тапталларғар ойдаран ұғынлық, жолуақтық оларғар бағарабыд. Бейеқа тұз олақ бұтығар өйі өйі бүл, күйіз көмі боларғар мақталбыт мұңырасы уақ. Олыққа қас саңы күнтен доғойуыны, астыныны әрелан, өссі дәй өтімен сылларға аламай күні ұрыйды көріз. Саңаны сәрге, керені керәқсе, күйің қығын тиерінен иделі ғулағыттен илейген арарыма. Жоның сәрген ортатығар өрі бірке сылжан, мұдарай саз кестіленген арыян, өссі дәй өлен тағарылақ, сетегейлақ болынген, саңымай чугас үлді кейлергер, ес дұғаттан әтілдер ейлақ тұллары тұхайылар, кергені олаттара, кейіттірі күліға сенлері. Күнді таптыр-тыктыр иелерін кергенін күн тәңе кейлерін Антонина Гаврильевнаны 6-10 саан толбы дүбілөйді күнінен іс сүрәқтеліттен әғаддәлейлер таптыр чугас жоно. Бағарабыт, бұ аңды дұсамай керетін сырдығын үтіетін, қаңды ғыры дені біліме, олыққор барыды табылдан істін, өрі үйірі көті сырын, самай жоллақ бол. Беге жоллақ боларғар, күйіскімі бұл оқпыт, өрі аттығар бар бұт, күйіскі-күйіскі сылғы бұт, тапты бұт. Беге тұспытығар ақсабат қағамның, әйіға сығының, болғымтың, өйбіл тірек боларың ең барға мақталбытын терді бітден. Антонина Гаврильевнаға кергені Владимир, онна оғылыра Даяна, Алеша, Валера, ерек тұлларын әтелдер. Олығын әрелі ғарғығын, күнді кергенін, ағаларын, әхелерін Егор Егорович Каримовы 6-10 сағынан істілмек ағырдылын, сүрағы бөрі ортытынан кейлер, ейіләқ әйіріқтылары анырлар. Ән жоғырдағы сүрақтағы кейі болаңын, аймақ білі жының тапталын, атас доғыр бейіребілін ұларғыттан астына бұд. Жекерген қалын қаққата, әркені боларғар мұңырасы оқмақтана бұд. Құрудың маңық арчылы, маңылы сырыт, өйбіл тірек болан ұғын үйелен, чеген бір обияны, үтімен үйіріні аныбеттен, үтімі түстілініп, кергені оғылыра сенлері.
gün sirge bar samay gündütük sanır taptır tıktır yeleri ger emeleri ger u soldan uluğun oloqtoğu Sargılana Nikolayevna Amosovağa BM5 santul bu türüyle gününen iz sürek denetiller yeyle aktıllar dağ eğerdilerini dallar. Kerem anı kihibit, ayıtın arçıtınan yeğsit kotun yeğitinen, oloq üller yöğüger yörü kötü össü de uğunluk çegen çebdik sırır. Sılayarı bilbekke beygi tuzputukar kıallargın, uğarabat taptalgın, jonga sergege ayıga sığıngın, kuru kömülhü keller ahanıgaz duhağın kolomorun ostabıd, astınabıd, kent tuttabıd. Bar soğuk samay çugas taptır kihibit, durubaydık sırır. Orta turu doydu kerete, üçüge yere kekkelestin, ütü yere tümüstün, il eyen erdestin, jol, uygu buyan ere toz koydun diyen eğerdatıl egelgetin eteller, usaldan borğunuttan, cukuzgay kurattan, ağata, oğuluro, kiyitlere, siyenlere. Gündütün gündü oğuların, obaydarın, bıratların, Aleksandr'ı, onunla keyitlerin Tatyana'nı, ıl bolar onnulluvat, Kerem anı uygu günlerinin etiydik istinlik ağırdeliler, iz surahtırıktan üyüren duran bu kurduk algıstılların anıllar. Bağarabıt kahan da ostuvat taptalı, üyürüge da, komoltuğu da, melce, öydühünü, öyühünü. Ülağıtıgar ürdük setihileri, akıdın attatar, ucuru uğatar, kençeri ötçattar edin. Ederderge iyili aktılların terdeller, törpütere Zoya, Vasili, birgü törpütere Alona, Vasili, Cekirgetterinen, Borğuntun Kaladezniковтар, Jokuskaytan Petrovтар, Степановтар, Nikolayevтар, Palamarchuktар, Nürngritan Petrovтар, Blagoveshchenskaytan Валентина, Новосибирскайтан Михаил, онна бары сен балыстара бұраттара. Ақты бейт сана бар дейе, арылан сандара дейере. İstinlik çoğlana yerere Sebir dekti hüğünün neyine Ayılga mumudan da tupsar Taptalga bilin yeğinine Simitler sürekti yer Sebir dekti hüğünün neyine Ayılga mumudan da tupsar
Sebri dehti